Yabona sithe uthe uGeneral Shadrack Sibiya xa ke sithi unelist yamagama wabantu asebenzisana noGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ku-social media, ndathwala izandla ndathi maye, ngabe mna lami igama likho kwiincwadi zabangcwele, because mna ndinguLozasinzi ngasindanga nabani ondaziyo uyandazi into yoba ndinguGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ndim. Hayi ke sizibambe esinqeni futhi ufikile namhlanje uSotobe kuMadlanga Commission. Hayi uthe efika, hayi bamwelcome nje, hayi ndambona ingathi hayi vele ingathi une-confidence nje, but uthe nje saqala ukuvula umlomo, hey ndemva yini ingathi ivoice inyanya iyashayika, unalo uvalwano akanalo. Hayi ke beza naye, hayi bamchazisela into yoba engathi ezakhe i-files futhi andiqondi loba ukhona i-witness eke yafika kuMadlanga Commission yareferwa kuma-files amaninzi nje ngaye, maybe because ke ngokaloku ngulo yena nabani ofikayo ufike livele igama lakhe uSotobe, nabani ufika limane livele igama lakhe. So nje zininzi i-files yena kazamane abeke le athathe le abeke le. Hayi ke bamchazela yonke lo, beza naye bampha, masithatheni nje into yoba namhlanje futhi bokulilanga lakhe lokuba azomaphi nje. Hayi ke mos bayakuphi ilanga loba utwere yonto oyifunayo. Hayi ke beza ngaye, waza nge-background yakhe, career background, educational background. Hey kwanyanzeleke nqandile apho evidence lithi baye kaloku tata asizukwazi uSotobe into yoba sifocuse nyhani ngale ndlela ofuna ngayo, ngoba bekeyifunda nje yona yonke. Kwathiwa kaloku i-CV yakho ingathi na-18 pages, so asizukwazi ukuqhubeka ngayo ngale ndlela ofuna. Thatsha nje izindawo zibona zibalulekile. Hayi ke kwakhona apha ethatshwa khona. Hayi ke kube khona apha ezabuzwa khona into yoba okay kungani uye wabona into yoba ibalulekile into ezithizeni oye wazibala. Wathi hayi ngoba yena nje according to yena ebenqwenele into yoba makathethe yonke nge-CV yakho ukwenzela ii-commissioners zizomazi into yoba ungubani, usukaphi. Akavelanga nje wazibona seke sezikhundleni eziphezulu kwa-SAPS, uze ngama-rank phantsi kwento eyishu ethethwe nguGeneral Nhlanhla Mkhwanazi yoba wathi efika after egxothwe e-City of Joburg, wafike wabeseke xa ke appoint waphinde wastile wafumana i-promotion yonke loo. So uthe nje fika awabelibiza igama kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi, ndathi awuGeneral Nhlanhla Mkhwanazi umhemisa ngamaphayiphi. Hayi ke phofu ke every 15-20 minutes akayigqibi xa ligqithi nje ixesha elinjalo engakangathethe ngoGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Hayi ke wasixelela uSotobe uba usimisele into yoba i-testimony yakhe uzasipha yona kanjani. So ingathi ke ustrategizile ngendlela ethizeni into yoba uzawufocusa kumatyala inoba because uye wasixelela even kwi-suspension into yakhe ama-charges into yoba utshajwe ngani weza nawo wonke ke ezi charges akanazo ke phantsi koba simazi uba ususpendiwe. So uyasixelela into yoba uzawufocusa inoba kumcimbi we-City of Joburg aphume afocuse kumcimbi wama-Hawks, since nakhona wayene-allegations zakuma-Hawks xa ke zagxothwa. So wasixelele nje yonke uzaza njani. Hayi ke bamyeke eze. Hayi bangakudala bendidistracted yenye nje into enokwenza nomsebenzi. Hayi bafethu ndivese ke sithi yena hayi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uthandwa gqithi engaqali ukutsho ngoba nakulaa nto la adokwa yetshilo. Hayi buye iphinda apho uSotobe wathi nje futhi impha ingxaki into yoba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi is not the only provincial commissioner, but nje yena nje usoloko nje ma-social media refera ke phofu nakulo mcimbi besithetha ngawo izolo okala Kelvin Mathibeli phantsi kwalezi allegations beke zenza phantsi koGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Wathi hayi akubanga kudala uye wabese kefumana nje platform same time, wathi nje wabuza ucommissioner balo into yoba yibo xa uzathi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ingathi isindiyithethe ngendlela akathethe ngayo, uthetha ngokungathi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi une-social media kwayena nje ispace esikhulu. Kube khona nalapho sithi ungathi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi une-account yakhe, kube khona ke nalapho ke ezathetha ngoba unabantu bamfollowishayo, une-supporters nje ezininzi ngokungathi nje iya-orchestratewa lento. So baninzi nje ofezi ndawuthe futhi xa kayithetha ndaqomba baninzi nje abantu abathetha ngoGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Laa nto lena akakwazi into yoba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi azokwenza ingathi akayazi. Uyazi kahle ingathi orchestratiwe lena into yoba kube khona abantu abazabhabhashana neendaba zakhe yonke impilo yakhe yena xa kencima amakhama flash esenza yonke into iba kwi-social media space. Wazothi uCommissioner Baloyi so unabo ubufakazi balento ethethayo yoba kungenzeka into yoba i-orchestratiwe lento nguGeneral Nhlanhla Mkhwanazi, because izitsholo zingathi zitsho njalo ngoGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Wathi yena hayi akanayo ncam, but nje bayamxelela abantu unawo namagama wabantu abasebenzisana noGeneral. Uyabona xa ke sitsho njalo ndathi mna maye kazi bela begama likho na apho.
so nje ikhona nje into engathi njalo akayithethile phofu engayishiyanga iMK ngoba neMK party ingathi sebenzisana noGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ngalokho yile ya striker istrikela in support of uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Wathi naxa sekefika ku-ADO committee ezama ukubavezela into bayena akazukwazi into ba appear before iMK especially since yake yamvulela netyala nani babamnyanzelisa engamshiyanga ke igama likaSikhosana uqobo kulanto alamadlanga commission. Hayi ke phofu ke echilo khona phethe khona uthe xa kayithenda ndathi yabona apha hayi apha babemlahlele emaweni ithi kaloku lento after kukhona ilamaje ikhona eMK so kuthunywa yena ke ngoku ingathi uzamela ahambe ayolanda imemorandum yeMK lizayithini yenziwa njani into ingathi umlilo usitsha uvuthwa ngaye kuthunywe yena xa hamba le sitsho sithi hayi apha hayi veyanqoqa ngibona into boyezabuye safe but ke kwakhona ingathi omnye wathi hayi akayiboni izawuba right ngaleyo ndlela izaba nobudrama nyana especially since kusile uGeneral Mkhwanazi naye uGeneral Sibiya makungayi uGeneral Sibiya makuyomnye but yena ndizibuza into yoba yena zange ayicinga imfikele engqondweni into yoba i-dangerous laa nto wayeyoyenza ngoba igama lakhe laseliphumile kula press briefing kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uba yena still unesibindi sokuhamba ayolanda imemorandum yakhona yalonto leyo eze nathi ke ngoku usiqala ke ngoku kahle malunga nala case yase City of Joburg. Hayi ke uyaziphika izijolo zoba yena kwakunama grabber kodwa evuma into bazikhona equipments akazithenga qha uyekuba commissioners azibazazana imcimbi ngam onokwenza nama grabber bayini kodwa nje xa kethetha yena uyeva into ba hayi xa sebemfakele koneni sebemruberela kahle hayi sizayiva nje ncami ikhona into ezaphuma malunga nala mcimbi weza equipments. Hayi ke akafuni nokumbona nje naye uMesuli phansi kwalanto so ibambile nje wayithatha la case yakhe since wayeke wasebenza wayesebenza kwa SAPS wagxothwa waya City of Joburg. City of Joburg indlela ka-appointwa ngayo nendlela akazi-appointa ngayo kube zii-millions kwakunama allegations against yena tshola nangokuthenga ama-grab uzamile nje ukuyi-explain into onokwenza ne-equipment uba yena hayi equipment wayezithenga okanye wayeyithengile yayingenakwenza nako-grabber kodwa uthe i-explainer nje le nto ndabe ndijonga ii-commissioners ndabe ndizibona uba wazithi siyobantwana thina siyayivakala le nto uyithetha ngokuyithetha. Hayi ke uthe xa ke suka apho nje wazama ke ngoku into yoba because masithathi namhlanje akhonto njengabe itheni namhlanje ndile nto othi bamvulele nje into yoba makazonwabise angazuthi into yoba zangaphuya ithuba enough lokuzidefenda makathethe ngendlela afuna uthetha ngayo uza nje ne-statement sakhe so ilanga namhlanje noba lele statement nje baza xa kegqiba sona kulapho ke ngoba ezangela khona phi emxholweni phofu ke bamphi 4 days. Even uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi umninithekwa zange abe ne-4 days waba ne-3 days hayi usotobena ku-20 uzaba ne-4 days yakhe. Hayi ke bangenile nakula mcimbi onokwenza nama-chats wakhe owawoKat Matlala noBrown Mokgotsi waba nayo into ethi hayi yena kanabuhlobo obuthizeni noKat Matlala but andithi ngokusatsho nje statement zonke zezinye i-statements zababanye abakareferi ncam kuzo so wabe sithi into yoba hayi yena uKat Matlala wadibana naye enengxaki malunga nalanto eMedicare 24 phansi koba singalibala into yoba kukhona apho yeseyifune ukugwema khona kwicala lika Matlala ndithi apho waseke ebhale ne-affidavit efake uGeneral Shadrack Sibiya kwamele into yoba hamba yokwenza ama-damage control into yoba hayi izajampa into yoba lo mntu ingathi ndamazi even before laa mcimbi wokwenza netender so ke according to yena umazi ngexesha letender akayomtshomi noKat Matlala uyamazi uKat Matlala ndava ndisithi hey kanene kusekhona la testimony ka-Witness F naye emani imxelele ebimane thunywa yena uWitness F into yoba makathini kuKat Matlala athini kuGeneral Shadrack Sibiya njengoba beke ngumessenger nje even uWitness F. Hayi ke so useza nathi nje kanjalo basically namhlanje ayikho nje into esingabe sithi seyabila hayi kwangoku nje amanzi nje asagqiba kulayita amanzi usaweva into yoba asahohoma andiyazi bezinye ilanguage thina amaXhosa sithi hayi ayahohoma so awakafudumali incama hayi awakatshisa awakabili aseza nje aseza qale abeshushu Aqaba kubashushu sithi hayi noko ngoku seweyahohoma xa sawuhoma ke ngoku lapho la ketile seyizaqalisa ukubila hayi but nje ivoice yakho uyayiva iyashake engaliyekanga igama lika General Nhlanhla Mkhwanazi phofu yena esingazilibali into yoba amane sitsho ufuna ukurefer into yoba yena nje ulipolisa eliqotho eline integrity even la mcimbi ke owamarenke uba yena waqashwa waba ngumajor general before General Nhlanhla Mkhwanazi. General Nhlanhla Mkhwanazi waba ngumajor general no time overnight xa
kumele appointwe as national commissioner ayela njengoba waye-actor overnight kwamele into yoba urushe umcimbi wakhona. That was even irregular according to umthetho wabo. Umuntu uhlala 2 years ngathi kwi-rank ethi, so nje uyeva nje into yoba uza nento enjalo. So looking forward ukumva into yoba uzathini kusasa. What worries me is that, you see, when you look at all the provincial commissioners, no one you will see on social media, no one is being spoken about on social media. They don't have followers because you are not allowed to be on social media as policemen. But you've got this one provincial commissioner who's on social media every day. Now, you've got political parties fighting to have him. You've got, he's supported by MK. Then you also have, I spoke to one MMC who was asking me what is going on. Allow me not to mention the name, Chair. He was asking me what is going on in this thing. We want to understand this thing. And I said, I explained, and I said, you know what, hey, the problem is that even though we see what is happening, the problem is that in case that then when you get heard speaking against Mkhwanazi, General Mkhwanazi, then you see people beginning to have some cliques and distancing themselves from the party. Now, we've got now this person who's got social media following, a lot of them. I'm told that there are many thousand accounts on social media. Now, you've got... Does General Mkhwanazi have his own accounts, social media accounts, or does he have a presence on social media through posts by other people? Commissioner, because if it's the latter, you cannot expect him to have control over that. Commissioner, I must say, directly or indirectly, there's no way he's not involved. For simple reasons. No, can you answer, does he have his own social media accounts? Yes or no? I don't know about that, Commissioner. So I'm not sure that it's fair then to make the point that you appear to be trying to make. Because he has no control over what other people post about him. May I respond, Commissioner? Yes, please. Commissioner, I'm responding to you, not in argument, but I want to ask the Commissioner to please bear with me. Let me put my point, and I do know, Commissioner, that I'm putting it with respect. And where the Commissioner says to me, but I don't agree with you, I will then keep quiet. Commissioner, if this is the case that he does not have control over what people say about him. I don't know. I'm just asking. Yeah. Yes, I'm responding to Commissioner. Yes. It cannot be that it is only about General Mkhwanazi, not any other provincial commissioners, because many commissioners, if you ask them who's the provincial commissioner of Northern Cape, people won't know. But what I want to say is that all the pictures, all the photos, whether it's camouflage, whether in everything that is happening on a daily basis about General Mkhwanazi is on social media. And then when you say something here, when I sit here and say something, whether it was on radio or on TV or an interview, whatever, the many attacks that I get, it's a lot coming from the same direction. And then the excuse that says, I'm not on social media and I'm not the one and I'm not responsible, I don't agree with that notion. But I can leave it there, Commissioner. This is where I will leave it. But what I want to say is that social media has been... Sorry, just before you go on, I just want to clarify this, because what you're saying, you are, in response to the chair's question, you're saying that you don't agree, but you're speculating that there's something more to it, that the social media posts, the numerous posts on social media
that are in favor of General Mkhwanazi and against you is orchestrated somehow. But you are speculating. No, I'm not speculating. You have evidence. Well, let's take yesterday. What happened yesterday? There was a Mr. Mutibedi who was talking about the involvement of the PKTT that harassed him, that planned to kill him, that searched him with a fraudulent search warrant. This whole thing is now all over social media. His explanation, everything about him gets immediate attention. Do you want to go there? Because I saw that in the news, and my understanding is that there's either litigation or threatened litigation that relates to that. Do you want to go there? I will stop, Commissioner. Perhaps to go back to Ms. Hassim's question. As I understand it, what she's asking is, you've said that that all these favorable social media activity in favor of General Mkhwanazi, there's something going on there. And Ms. Hassim was really asking you, do you have facts or evidence in support of what you're saying, or you're speculating that General Mkhwanazi may have something to do with it? And I haven't heard you answer that direct question. It's just that, Chair, I know I'm not speculating. It is the case. But the simple question is, do you have the account name? Do you have the account number? Do you know this? I won't have it. I don't have it. But why I'm saying that, I have been given names to say, this person who's responsible for General Mkhwanazi's social media are the following, or is this one. I have that name, but up until I also have evidence or proof, I cannot sit here and say, here is this name, but I do have it. I think the point lies in the last thing that you say, that you don't yet, at least, I'm happy to put in the word yet, you don't yet have proof of what you have been told by somebody, that there is this person who's in charge of that account. You don't have proof, and I think you've just said that right at the end. Let me accept that point. Okay, thank you. Thank you.